Central Hapangni dagimung baikhe Tripura hasteo Tripura samchani kereng thayo Darti aba jonobagidari Obhijan panda khlaijagi tongo Abono rwgwino Unokoti Bwkhaktwini Kumarghat RD block bai khobjak Rajgandi amchayo salni bagai somsajak o Darti aba jonobagidari awareness pandao Kubuni thairokni slai juda kukhe mangphili kasawai phaikya Khoroksa Chakra Rajgandi bisini 2 number ward kamio tongnai Chakra Ashini Debbarma Yakwng manjaya tutui hano o sebno yago nahajakha o Chakra kokma thumnai rok bai sungjake sawi khanajakha Yakwng manya 10 bochor kawi thangkha tabuk phano o Chakra Ashini Debbarma haste Hapangni Bwkhaktwi je rok Yakwng manya rokno Bata rwjakma hai o Chakra ni yago Rwjakyakho je rok Yakwng manya rokno Hapangni Bwkhaktwi cycle rwui thang phai khlainani sebrjakma hai o Chakra ni yago cycle Rwjakyakho tini khana hmangno 10 years kawi thangka bufuro rwjaksinai boi manma haino o Chakra bo manna bujnu jakha tabu hapang naikoloi tongnai rok khlaike tamole khlaimaya tong abo bebakno sawi mano phiaba tabuk o Chakra Ashini Debbarma khamplai bai kosto khlaiei himi tongmani nugui norok khairuyade tabu o mangphilino nugui sabo bini ganao basawino lukurok sungmung kasajak khananya ditam saka bini khuktuino sini mangphilego borok phaimani yong ko kaw thaina phayo oro sibir khuluk jak haida khada khlai kagos khlaikya tam kagos khlaina phaimani tisi bata angkha kagos success angkha khlai kai bu himi nangau bhaike da phai kosto khlaiye bo kamini no an Rajgandi no kami 2 number ni no Yakwng je bai mane obo bahim khasabo abo gari accident kostong khata ni Yakwng je obo chugyang mane Bata da man Bata maya kho Bata apply khlaya khoda bikolong Bata ni Yakwng je mayang mane apply khaje kho bisi busu Kakha Yakwng mayang mane 10 bochor takun maya kho busu umur Kakha ani hai Hapangni nong kami kheboro ani kami horno Rajgandi 2 number nong bo bolok bai khobjago bo nong bolok khai gornogor bolok da na Sondipur Kumarghat da bolok nong nei kakani ni mungkhai Ashini Debbarma oko jara bikolongo Yakwng maya rokni bagai cycle je phayo cycle rok didi kha konja dinani ko bolja dinani riya khona tabuk tini oro sibir je choli tongo aro to nang tamo kagos ni bagai oro nang ripekya kisi batani bagai nini je Yakwng sugya nini bikolongo ni bagai khai apply khaya khoda sa saka bono tu ye kya bor ni norok ni netar no tam hen klayano ma ni ko klaya klayata klayano ni khowa besarok serai rok totong tam rok khlai salai akaino dukandari khlai dau hase hapangno tamo koi mung tongnai nini obohai Yakwng sugya angai tongmani jorabo Yakwng sugya ne jobohai bikolongo rong ne Bata rok tok bui rok to manai tongo baksa borok rok nang to takphon maya kho riya siar bori Rwjakyakho cycle rok rinani ko poddo takphon dia khota जों गारि नायरो हना यं गारि नांगलाक दा थाङै दा मानो थाङै मानो ना गारि कायसे नायरो हवन ता थाङै मानो नबले कष्ट खाटा ननो नगै